Aua le fai atu ae malo mai lou gutu. Ia, o le a le malo? O le malo a lea na ou malo ai lava o ta te le i nofo. O le mea lea e i ai oe, o le fai atu lava o sia tala, oso i luga, fai atu sia tala, e oso lava i luga. Na e vaai mai na ou oso i luga. Oi. Mea na e tupu ai le kapisa ua iloaga, leaga oe e te le tautala sao ia te au. Ae te iloaga lelei ia au lea ou te oogo i aso uma i au amio. E te pepelo ia te au e te alii fagatogo ae sau lua o ma le isi kei. Ia, te i au a e tagitagi faapea. Ia leaga ou tagi leaga e ooga au amioga leaga. Ua iloa. Vaai o le mea o le mea o le tiga lelei, toe tiga malamalama, na o le nofo lava. O le tamaloa ia, alu atu i i, alu atu i i. Oi e nofo, e nofo, tau lava le nofo. Ae fai ai au amioga a? Ha? Oi, oi, se. Oi, ailoga e keloaga e maai lau nei feau lei. Ua e le o se mea lelei le te i ua tu nei fesalipopo i lou tua. Ua iloa a o lou alofa i maka o lau fanau, ua iloaga me ua toalima le tau fanau. E le faalalava mai tua o le kipusa. Ua iloa, e fai ua ua luli le kakama la e pito i lalo talu. Ua iloa. Ese lava le mea na ou talanoa atu ai. A lea ua ese le mea lea ua oo i ai le kakama. E leaga e ooga, e ooga. Vaai oe i le isi mea. Mo ia mea. le vaamasima e ooga i lou fatu. Vaai, ua leaga lou va ma ou tuafafine ma lou aiga talu lau fautua. Ea, na ou fai atu e faaleaga le tou va ma ou tuafafine. O ou a tuafafine leaga e malosi le fai tatala. E o ma fai ou tala a o ai le avatu ai le pusa aisa ma mea uma a le tou aiga. Tau na fiafia na o le omai ae nei faigaluega sitakisi, faigaluega sitakisi. Ua iloa. Pusa aisa la le ua pe. O le pusa aisa. Ua pe ua nofo ma faaleaga. A o le pusa aisa fou lava. Na avatu i le ia Spencer. Mai. Ese ma le faaleaga. Mea leaga e ala ona leaga mea a le tatou aiga o ou tuafafine. Ua iloa. Lea foi na pa ai nei le auli. Ai, ua leaga Anga le vave lau tamoe atu ma le ma le ipusami fagu e mu le matou fale. Lea ua oo lava, lea ua ou fai atu sao ia oe. Ua fai atu soo. A lona uiga na e fai mai pio ia te au. Na e fai mai pio ia te au. Ha? La mea lea na e le pu sao mai lou. Oi, na le tautala sao mai lou gutu ia te au. Ha? Ua faaloaloa au faamatalaga ua iloa. E, lea tilotilo mai le aufai TV ma le au kukū nei. Ui se vaaia, vaaia. Faalogo mai, faalogo mai. O le mea lea ua i ai lou mafaufau, o au ua ou fiu. Fiu? Ua ou fiu. Se koga fiu. Se koga fiu ngā la fai. Ha? Alu e fai lau koga fiu. E fai lau koga fiu, e leai ma se tio ka fiu, fiu lau koga fiu. E? Fai lau koga fiu, a o whakau i fafo. Rika, ingo ingo e. E le se fine polonga nei fafine. E? Wai loa. Kusi mai avatu suka pai, avatu suka kai lim paunga. Mai avatu fala maka. Oi, ka fefe, oi la e pancake ku ai. Oi la e pancake. E le o ai ni pancake o ia oe. Ka fefe ko kalusi ke keke ai oi pancake. La la nga nga ave ai nga ue koe feaua ua. Ke le feaua, ke le feaua. Oi aia. Oi noa. Ala ngai maua kua oe ke mo kukui kua oru kukui ka funga. Kuku mai. Kuku mai. Tailo. Ai se ku. Leaga leaga ai lou lou alu e faalogologo fua i kala. Ke leo faalogo i se kala sumeo. Ke leo faalogo i se faamatalaga. Ai pau lava le mea lea ou te popole ai o lau fanau nei te upa e. Ke vaai e povi puka povi pa e. Vai oe. Vai, fia alu e ka ke pule. Leaga le mea lea o le pologa. Lumepa, Lumepa. Ngai ke iloaga lelei au e lou falagiku. Lumepa. E lelei le masua aku ae leaga le te ua uoki. O fafiga o le aulotu nga ko ke ko ke feoai. O fafine pito i sili nga leaga o le tatou aulotu. E leai ma te fafine, ngai ke iloaga lea ua lalau kanga mea o moe. Ai ana lou alo e fai pese a le aulotu anga. Leaga lea ou te faanivagiva i le isi o mai. E, ua e, ta fiafia kiekie ia se. Kiekie la. Se maamanete. Ka fia alu e ke nofo i le vaa la le kaakia mai o. Lumepa, Lumepa, malie lou. E le o Lumepa. La le o Telepa. Telepa. Ah, Telepa. Telepa. E, la ua ua i ngā ula. ula mai tagata i lou tiga. E si ou tiga e toeitiiti toe tu mai luga. Malie Ua leva ona oti. Malie lou loto. A le nei tamaiti la e taele mai swimming pool, au te taele. Malie, malie lou loto. Ele! Oi, ka fia lele atu ai se makiu. Se malie lou loto. Lepa. Se lepa. Oi lepa, oi lepa ngai ka mai. E malie lou loto. La faapena, faapena. Faafega maopoopo ta ai. Ke vai o ke ola lai lo mai nei o musu. Musu i le a? O musu koe ngofo ia oe alu maku aiga. Malie lou. Oi, io la ua kupang keke e fai mai o lou leaga. Malie lou loto. Koe pa pusa aisa fai mai ua faaleaga pusa aisa. E, wala le onga ia onga. E whakaua e se mea o se tonu se foma e whaonga. E. E malie lou loto. E, koe ingoa kua ole pou nguku. Malie, se gale faamalie atu ai. Kaka i ivi. Malie lou loto. Lou kamangi fo pupu. Ui, ui. O sa'i, se a faapenei au galii e misa koe lelei. E pei o le ao ia ke au lau mea kau koe kau fai mai a ke au. Kai. Faafetai. Kai. Ngai ke ngai ki kua mua ua leva ngai mea. Faafetai a le kou manatu mai le galuega ma le faaili avatu i o i le Ekalesia. Onosai ia. Afai foi ua ou kekele atu, ia o mea a ulugalii e faapea. Ngai ke iloaga lelei a leva kalosia ia fanau ai lou mai leo ai valea. E onosai. Kalosia ia valea lau pepe. Selepa. E, ka le koe fai pepe. Kai, selepa. Pau a ne poko e mai kai au. Mai ke o le matou nuu ua leva ngai ngei. Kai. Faafetai a mo le kipusa. E onosai. E le lelei se kāiga pe afai o le vaaiga na o loko malo. Le ma le vaaiga nga oe, o se tamai mea ke iloaga la foi ua maua lau siaki le aveese mai lou aiga e iko. Ai ke manao ka ke faasagai e so uma. Ngā la ika faapena. La kau au ngalengi o ngifo i lou faalii. O e ke faavalevalea e pe. E ua ou valea. Ua ou valea makuai ou faavalevalea asu mea e. Onosai. O mea ulugalii e misa. Lea ua uma ona masua mai lou le malie, lea ua ou talia. Leaga ua e fai mai o le pusa aisa ua pa. Ioe, E o ke le i faapaga. Ioe. Aisa fou a ko a lua masina kalunga whangau. Oi kalunga au mai. A lea ua e ngofo ma fai mai ua pa. Faamalulu atu. Ma uku angange, ma uso, oi ma uku fafine ua oo ngo. Faamalulu atu ia te oe le tiga, o le aiga. Ia o mea e faapenei ka O ke le faamalulu. Ngai ke langa lea le ua wafu le vevele. Me la lea ke vea koe a ke o e sumeo. Ke le i sau moi ini ia ke au. Moi doa. Ngai sau pupula faapenga. Ioe, onosai. A ua kau pongi sa maka ia ke o e lua.